Tua ciang tua rapture ni dong pen i om zenzen khak a leh maw, rapture ni i lap a leh pen tua ni a pen ei pen na i sep laitak maw, i lup laitak maw hi na, tua laitak lian a pen ei pen i pumpi tawh kilengto ding hi na maw. I a si thei pumpi pen a si thei lo a van le lei kikal a kilaih a tua tawh kileng suak ding hi leuleu. Tua ciang a tohkhom kang mai thukhen hun, tua pen rapture zawh ciang bang hun ciang bel a ti ciang bel ngen thei keng ina, tua tohkhom kang mai ah leitung bup a bei zawh ciang zong hi thei maw. Hi chauh tawh long hun a bei ciang hi na, mi khempeuh thukhenna om ding tak ciang a pen tua rapture ma a sisa te i a pumpi maw, a luang omna mun ah pen tua pumpi mah pen tua a kha ten la kik ding ahi ve. Tua ciang a tui sunga a site zong pen tua a pumpi kituah kik ding hi lel. Ngapi nekte zong pen a pumpi tua kituah kik, tua mah pan a la kik ding ina, amah vantungah ei mihing cih pen vantungah hih a si thei lo pumpi mah tawh lamkhat pan a Adam i singga a nek ma pumpi pen mikim ina ngah kik ding. Ina tua tawh hell a paite pai, van a paite a tawntung a maw, a tawntung cih pen Pasian i gel, hong gelsak hi na, ei mihing ngaihsutna tawh ngaihsutna kingaihsun thei lo ding. Ahi hang a vangam i tun a kha pumpi tawh i om tak ciang pen kitel mahmah lel ding hi. Tua hi ciang a, tua tuamtuamte thei leng zong hoih mahmah napi na, ahi hang a vangam pai ding ci a i kician siset ding, i kitel si ding cih pen thupi mahmah hi ci na, hih ciang ngen phot ning, Topa'n thupha piaksak ngen ta hen.